Yo BG Sibuyas Clan Arab House Recording. Si Manay indang kulang sa kadyot ngun nga nabulan kaya siya ngunya rin natigang. Hinanapaning bulit na bading kara kaiba na di Manay mo para malibang. Natigang na naman si Manay mong indang. At sa iya nga taman na ikus sa baba garo na naman na dangdang. Nakalayo si agong mo utong na naman sa luwas kanilampo. Utang trabaho makusulo bisyo aga utang baging kapapang politiso. Ngunyan mayo ka na malibangan sobra sawa na sa jurismisan. Sige hanap ni maaatuman kaya si pati na pagdiskitaran. Hoy Manay gulping bagay tanggal tanglay kat ang bublay kun magadol si imong buday ulit ka sa imong balay. Para naman muna sana sa dirihon si agong lima di mo dahil na abalahon. Pumuli ka na tamay kabuta kung pala pa bago takapakan niyo hambalsun sa karapason. Natigang si Manay mong indang dahil talaga mapuno ang gaday kung nagarabot ang magang. Ngunyan sa ihon mo nahabo mo pa talaga ang magbago dahil ka magkagas payo baka sa sunod ka na ang paputulong ko. Pwede mo talagang matigang basta sa dirihon mo na lang. Pag kung ibabalan mo pa sa muya tapos sige mo kalang. Manay indang kung bundukan na kan di buo sa itong kapitan. Buong barangay aram na gibumo kaya di ka rin naranihan. Pati mga atik mo nagrarayog dahil ka na binibisahan. Magtinir ka sana dyan sa indukong habo